саламатсыз ба, әпше, қалайсыздар? Сәлеметсің бе? Әпше, кішкене ұялмайсыздар ма сіздер? Бір әбет уақытысы ғой деп саған сатты қарасаңыздаршы, тамағымды жеп үлгермедім ғой әпше. Қайтемін енді, аяқ астынан балам ауырып қалды ғой. Қазір бір сағаттан кейін самолеті, өзі жақында ғана Америкадан оқуды бітіріп келіп еді. Енді қайтып Америкаға көшіп бара жатыр. Көшіп бара жатқан жоқ, қашып бара жатыр десеңші әпше, қашып бара жатыр ғой. Емдемеймін мен. Америкасы ғой, емдесін. Недегі адам? Недегі адам? Америкада оқып келсе, олар сау, Америкада оқып келген біліммен осы қазақтың жастарына бөліспей ма? Болашақ жастардың қолында деп осылар айтты ғой. Негізі ше, сіздің сөзіңіздің жаны бар. Дұрыс айтасыз негізі. Сіздің есіміңізді біліп жүрген кім болады есіміңіз? Андрей.